Ia sa vula o Noveba. A vo ga dua tale na vula me cava na yabaki ena noda vula vakaviti, na vula i Balolo Liva. E cabe kina na Balolo na noda veiyasai ni vanua i Viti, e levu era vagataka, a levu tale ga era taleitaka, era kauta wavoki ena vanua me sevu kina. E dua tu na gauna marautaki, gauna sevu kina na Balolo. Sa vakarogoca tiko na TV, na retio. Sa gauna tale ga ni vula sa tekivu kina na vula i cagilaba. Sa rogoci tarava mai, sa vula ni cagilaba sa na tekivu. Vakavinavinaka ni davo muria mai na veivakarautaki ni matanitu. Sa tiko na ituvatuva tou veiqaravi kina na kena tabana. A sa rogoci tale ga, sa vakarau, yacova sara na vanua e vakarautaki, na vanua ni drodro. Ka tu kina na ituvatuva ni vakavakarau kei na qaqarauni, na bula ni lewe ni vanua. Ka tu kina na kauwaitaki, veikauwaitaki ni matanitu baleta na bibi ni tamata, na bibi ni lewe ni vanua o Viti. Rogoci tale ga na Ministry ni Vuli ni sa na tekivu tiko ni mataka na kena dola na valenivolavola, kena vakaleweni na fomu ni kere veivuke ena ilavo ni vuli ena yabaki lako mai. Ka vakadreti tiko meda vakatotolo, meda kakua ni bera. Ke vinakati me vinaka, tekivu vinaka na vuli ena yabaki vou, me vakarautaki vakavinaka na veika kece ena yabaki oqo. Ka sa vula o Noveba, sa vo ga e dua na vula, kila ni sa vula vinaka meda vakavakarau kina. Rogoca tale ga ni vakadreti tiko o Master Walai, ka ko sa oti na nodra veitarogi na Year 8. E rairai gauna vinaka kemuni na itubutubu ni vaqara vakatotolo na nodra koronivuli ena yabaki lako mai, na Year 9. Qai rogoca tale ni cavuta toka mai muri, a dau vuqa na yabaki. Sa dau tekivu tu na vuli ena yabaki vou, sa na gone macawa rua, macawa tolu, sa na qai lako ena so na itubutubu me ra lai vaqara koronivuli. E vakaloloma kina na irairai ni nodra qaravi na noda gonevuli. Sa nuitaka ni veitataunaki ni matanitu kei na nodra rai vakayawa me baleta na noda toso i liu ena sega ni tauri vakamamada, ka na vukei na noda bula meda yadrava ni da sa yacova na vula o Noveba ena siga nikua. E yaco tale ga e dua na ivola ni veisureti vei iratou na Pacific Theological College, veisureti na nodratou graduation. Na qaravi tiko na lotu levu. Sa raica, sa tukuna tiko ni sa cava tiko mai na itavi. Cava tiko mai vakamalua na yabaki, cava na itavi. Vakarau sogo na koronivuli, vakarau tale ga me ra veitarogi ira na gonevuli torocake. Ka da nuitaka na veika sa qarava na matanitu, na veivakayadrati kei na nona vakananumi keda na vuku ni noda itavi baleti ira na noda gone, ka veitokoni kina na matanitu. Sa na yaga vei keda na lotu meda yadrava ka da tu vata kei na nodra toso eso na nodra rai ki liu, ka tuvatuva vakatotolo meda toso vata kei na gauna. Tiko tale me katakata mai na draki. Da vakavinavinaka na draki totoka da vakalougatataki kina ena vica na siga sa oti. Ena veiyasai vuravura, vakalekaleka sara, katakata cake tiko ga na ivalu mai na Gaza. Vakamuria na veimataka ena veiyakavi. So na gauna bogi levu yadra on na TV, vakamuria tiko na ivalu oqo. Katakata ni valu. Vakalailai sa sema tale mai vei iratou na Hamas, ratou na Hezbollah. Vica ga na siga sa oti, a tukuna tale ga mai ratou na Houthis mai Yemen. Ratou sa na voliti Isireli tale ga. Sa ra toso na veitalanoa. O ira era totaki vei iratou na Hamas, o ira matanitu Muslim. Rorogo toka mai ni tiko mai dakudra vakalailai o Rusia, China, Turkey. Na vuravura eda tiko kina kei na veika e yaco, kila ni na rawa ni vakavukui keda na Kalou ena vuravura tou bula tiko kina eke. Vinaka ga, dina ga ni sega ni yaco mai ke na veika dredre. Ia sa gauna vinaka ni sa vula o Noveba, ka na yaga tale ga meda vukei ena noda ilakolako. Na ulutaga lekaleka ni vunau, e dua tiko ga na vakamamasu, a vaka tiko me kerekere vaqo na kena rorogo, meda vakarautaki keda vavinaka. Vakarautaki keda sara vavinaka. Ni na vakarau cava na yabaki. Baleta na vinaka ni yabaki vou se na vinaka ni veisiga ni mataka sa na dau vakatau vakalevu ena nomu vakarau vavinaka ena gauna oqo. Vavarau vavinaka, baleta na vakatautaki kina na nomu marautaka se nomu rekitaka na veisiga sa tiko e liu. Matai na nodatou vakasama, na Kalou sa kila na veika kece ga. Kalou sa kila na ka kece ga. Ena dau vakavuki keda meda vakaraica rawa na nona inaki ena noda lako. Dua na leqa levu e yaco tiko mai Ijipita na gauna ya, na tiko leqa, tiko bobula, na tagi, na rarawa, na bula tabaki sobu, na bula e nakiti ka tuvani, e tuvana na matanitu, e nakita na matanitu o Ijipita. Nakita sara ga vavinaka me tu e dua na ituvatuva ni veivakararawataki, me ra vakararawataki kina e dua na kawatamata. Vakayacori tiko na cakacaka oqo. Na bobula, tukuni ni vakaruataki tale na kaukauwa ni nodra itavi me ra qarava kina na veivakararawataki, bobulataki. Sa dua na cakacaka levu, cakacaka dredre na bobula. Se meda bula tiko ena dua na vanua ka nakiti tiko yani mo vakalolomataki. E nakiti tiko yani ka tuvani vakamaqosa vakamatau. Oqo na kena inaki me tagi na tamata, me rarawa. Oqo na ka yaco. Dua na vakaloloma levu. Qai wiliki na noda lesoni nikua, a nona sa kacivi na qase oqo o Mosese. E raica ga na vunikau, kama tiko. E normal ya ni rawa ni kama na vunikau. Na ka qai duatani kina na kena irairai ka vakavuna na nona toso yani vakavoleka, ni kama qai sega ni yavu. Oqo na ka e vakavuna me cavuikalawa me lai raica vavinaka. A cavu. Sega ni dau vaqo. Ena nona sa cavuikalawa sa toso yani vakamalua. Sa qai rogoca o koya na domo ni Kalou. Matai, kilai au vavinaka tu na domo kaci mai. Kilai koya, e tukuna, luvata nomu vava, qele tabu. Sa oti ya sa qai lako mai o koya na ka bibi cake mai na yameyame kei na kau. Sa i koya na tukutuku, na message. E vinakata na Kalou me vakadewataka vua. Tukuna o koya, oqo na itukutuku. O yau sa raica na nodra rarawa na noqu tamata. Au raica. Au sa rogoca tale ga na nodra tagi. Au sa vinakata meu lako sobu mai qo mo mai tukuna vei iko mo lako mo lai sereki ira mai. A itukutuku vinaka. A itukutuku ka kauwai ki na bula leqa oqo. Na bula vakaloloma kei na bula bobula. Na bula e nakiti tiko me sotava na mataqali bula oqo. Eda vakavinavinaka ni tiko na Kalou ka kauwai, ka raica basika na leqa e tiko kina o ira na nona tamata. Noda vakasama tiko, na Kalou sa kila na ka kece ga. E raica na ka kece ga. Ena nodra draki ni bula na Kalou. E sega ni ra sureti koya, e sega ni dua e masu vua me lai raici ira. Sa nona itovo ga me kauwaitaka, ka goleva, ka qarava, ka cakacakataka na sala me sereki, me kidava kina na tamata ni sega ni taleitaka na Kalou. Me votai tiko na mataqali bula dredre oqo. Au vakavinavinaka ni sa tukuni vua, qai soli ulubale. A leqa a toka vei Mosese, kemuni na wekaqu, o koya e sega ni kila vinaka na Kalou. Ia sa dina, e sega ni rawa ni dua na tamata e talairawarawa vua na Kalou ke sega ni kila vinaka na Kalou. So lulubale o koya, sega, au sa qai lako ga mai Ijipita. Kila tu o koya ni a laba mai kea. Kila tu o koya ni a ra vaqarai koya tu na kai Ijipita, na ka e cakava. Me sa lesu tale, sa dua na cakacaka levu. Ia na ka kece ya e mamada vua na Kalou na nona raica na bibi ni sereki ni tamata mai na bula vesuki, na bula vakaloloma ka bula voli kina. E vinakata o koya me sereki, me lako tani, me lai vakadinadinataka ni tiko na bula vinaka cake mai na kena era vakadinadinataka tiko ni sa vesuka na bula. Dua na vanua au a lako voli kina. Au kila ni au veisiko vale ka wasea vei au e dua na marama, talatala. Au vosota. O keitou na vuvale qo sa matau tiko i ke na ka o na raica tiko qo. Levu na gone. Era vakaluveni tiko ga i tuba, o ratou na tekivu mai vei budratou, lako mai vei tinadratou, a lako mai vei iratou qo, sa vaka ratou vakaluveni tiko ga i tuba. Sa vaka e dua na itovo tudei. Me sa maroroi me kilai kina e dua na kawa se dua na vuvale, o koya na ivalavala ni bula. A vaka ratou ciqoma, sa vaka e ciqomi tu na loma ni koro. Ni yaco na veitalanoa, ena dau dusi. Sa qori sa matau tu vei iratou. Kemuni na wekaqu, au kila ni o ira mada ga na Isireli, o ni na raica na italanoa oqo ni ra sa lako. E levu na gauna era yaco na tao, era kaya, vinaka cake ga me keimami se tiko ga mai kea. Na kena yaco me matau vei keda na bula ni bobula vakayalo, se draki cava ga e tara na noda bula, sa yaco me da okata me sa tiki noda bula ka vaka da sa ciqoma. Sa rauta tiko. Au via tukuna na yakavi oqo ni sa nona cakacaka na noda Kalou. Na dau raica, kila na ka kece ga, kila na noda tagi, noda veitalanoa, noda vuvale, keda yadudua ni da vosavosa e lomada. E levu na ka sa dredre vei keda, na bula vaveiwatini, na ira na luveda, na ka kece eda veivosakitaka, eda nanuma ni noda tiko ga. So na gauna ni so voleka mai da galu vakalailai, rauta toka ga meda veitalanoataka vaveiwatini. So na gauna sega ni vinakati me rogoca ira na gone. Na kena bibi ni noda mosita na noda leqa, da wasea toka vaqo. E levu na gauna da guilecava ni rogoci keda tiko mai na Kalou, ka kauwaitaka tiko mai o koya me tara yani na leqa, me yaco me kauti iko tani mai kea. Kaya o koya, au vinakata ira noqu tamata me ra kua ni tiko na vanua lailai vesuki, me ra lako ina vanua na kauti ira kina, na vanua levu, vanua levu cake, na vanua vinaka ka levu cake. Oya na Kalou. Levu, vinaka. Sega ni vesuki, bobula, rarawa, tagi, dredre. Era lako kina dua na vanua vinaka cake sara. E kila tu ga na Kalou na vinaka ni vanua ya. Ena draki dredre da dau sota kaya, e so na gauna sa vaka e dredre me da biuta ni sa matau vei keda. Kemuni na wekaqu ena mataka edaidai, au na matai ni vakasama au tukuna tiko ni sa vuku na Kalou, sa kila na ka kece ga, e kila tale tiko ga o koya ni sa vakarau mai cava na yabaki oqo. Kila tale tiko ga o koya na cava iko se struggle tiko kina na gauna oqo. Iko kila tiko. Kila tiko na vakadro, kila tiko vaveiwatini. So na gauna da veitalanoataka. Ia da vakatabuya sara me dua tale e rogoca. Ia na sega ni rawa da vakatabuya na nona rogoca tiko na Kalou. Ka kauwai, ka vinakata toka me sereki keda tani mai kina. Na ikarua ni lesoni e volavola tiko o Marika, baleta ni era sa sotava na tamata lotu na veivakararawataki mai na matanitu o Roma. E veiliutaki nei Niro, ka ra vakamatei kina na lotu, sotava na dredre. Sa qai vola kina o koya na ivola oqo, na ivola nei Marika. Kena inaki me vakadavora kina na bula nei Jisu, me ra wilika ena gauna dredre se na gauna dredre cake ena qai tubu mai. Oqo na italanoa kei Jisu kei na dredre e sota kaya. Ni dou sa sotava na dredre, dou qai raica na ka e sotava o koya, dou vuli mai vua. Kena ibalebale, dou kakua ni soro, kakua ni dou datu, dou maroroya, dou dei tiko ena ilakolako ni vakabauta, me vaka sa mate kina na Karisito. E mate sara. E vuqa vei ira sa mate, e vuqa e drudru na yagodra, so era vaka mai na waiwai, Me caudre tu na yagodra, me nona cina o Niro ni veilakoyaki tu na yakavi. Qai vakalialia ira tu na tamata lotu. O koya na mataqali dredre qo, sa qai vola kina nona ivola o Marika, me vakaturi Karisito. Ni sa i koya oqo na ivakaraitaki ni bula dodonu mo ni vakamurimuria. Na dredre ena sega ni yali, ena tiko ga. Dou raici koya vinaka, dou vuli vua. Dou tovolea mo dou rawata nona kaukauwa. Ena oti na ilakolako. E rawa ni da mate, sotava na ka dredre. Ia o Jisu na ivakarau vinaka duadua. A yaga mo dou vuli kina. Kemuni na turaga kei na marama. Sa dina, sega ni rawarawa na muri Karisito. So beka na gauna e rawarawa, ia sega ni rawarawa. Sa tu kina na bolebole, me da maroroya na noda vakabauta ena gauna bolebole oqo. Au vakatura tiko kina na yakavi edaidai, me da vakarautaki keda vakavinaka. Me vaka au sa kaya tiko mai cake, ke da vinakata me vinaka na yabaki vou na vuli, na ka kece ga eda qarava tiko oqo, sa vinaka me da vakavakarau vakavinaka. E sega ni dua na ka vinaka dau yaco mai vakacalaka. We have to prepare ourselves ena yabaki vou kei na veigauna kece ga. Ena ilakolako oqo vaka kina na bula tawamudu, sa na yaga vei keda me da tauri Karisito me noda ivakarau. O Jia sa qai lako mai na valenisoro o Jisu me lako mai tu. Sa qai ratou lako. Vaka beka na valenilotu qo, e? Ratou lako vaqo, ratou qai raici na tisaipeli, ratou qai raica na valenilotu. Na vatu kaukauwa vakayavutaki tu kina na valenilotu. Sa ratou qai qoroya vei Jisu. Ratou qai vakavuli, raica mada na vatu ra veitaqataqai tu. Raica mada na valenisoro. Ia na valenisoro na isakisaki e Jerusalemi. Na ka e rogo kina o Jerusalemi sa i koya na valenisoro. Ra vakavaletaka na Kalou, na vakabauta. Vakavaletaka tiko na valenisoro. E tukuna vaqo o Jisu, dou rogoci au vakavinaka. Ena yaco mai na siga, ena yaco mai na gauna, ko na ka dou qoroya mai qori ena talaraki sobu. Ko na ka kaukauwa dou qoroya mai qori vei au ena talaraki sobu kece. Sega tale ni dua na vatu me na vo tiko e dua na dela ni dua na vatu. Talaraki taucoko. Ni baleta ni valenisoro, era dau maroroya na Jiu, era maroroya na Isireli, era mosita. Sa dua na ka levu me talaraki na valenisoro. Na itikotiko ni Kalou, na vale ni Kalou me talaraki. Sega ni dau guilecava rawa tiko na gauna sa tukuni kina me sa vakarau deregister-taki na lotu na vica na yabaki sa oti. Me sa vakaboko na lotu. Me sa vakamalumalumutaki na lotu. A dua na gauna mosimosi me vakatabui na bose vakarau na ka veibose kece vaya. Kemuni na wekaqu, ni da mosita na lotu, na mositi ni lotu na eda lewena, ni tarai yani, dua ga na kena mosi vei keda, se cava? E vaka kina na vakasama oqo. Na gauna sa lako kina o Jisu me lako i Pecani, lai cegu vakalailai na vanua ni veiolive, sa dabe tiko o koya, sa ratou qai lako yani e va na tisaipeli. Ratou lako yani, ratou lako lo, vola toka o Marika ni ratou lako lo yani. Ratou qai tarogi koya. Vakavuli, ni tukuna mada vei keitou, ena yaco na gauna cava na ka o ni tukuna oqo? Na cava e tukuna o Jisu? Ni na talaraki na valenisoro. Na vakasama ni valenisoro baleta ya na ka kaukauwa taudua era vakabauta na Jiu, na sega ni rawa ni yavalati. Ni sa tukuna o koya ni na talaraki, tarai iratou vakaca sara. A qai kaya o koya, o koya e sega tale vakaoti na nona gauna me cavuta tale eso na ka. Na imatai ga ni ka tukuna o koya, dou qarauna de qai dua e vakacalai kemudou. Ia na imatai ni ka tukuna o Jisu. Qai muri mai na veika e tukuna, ka levu era vunautaka ni sa voleka ni lesu mai vakarua na Karisito. E levu era base vakalevu na nodra vunau i kea. Ia na ka e vakabibitaka taumada na Karisito, dou qarauni kemudou vinaka de dua e vakacalai kemudou. Kemuni na wekaqu ena yakavi edaidai, na lotu eda lewena, na lotu Wesele, sa lotu vinaka meda vakadabera vakavinaka ka maroroya. Lotu vinaka sa tu kina na veivakalougatataki. E dua na valenilotu au a lako kina dua na gauna lai caka vuli, qai dua e tarogi au, A cava na papitaiso? O koya e donu. Qai vaka e tukuna o koya ni vakadewataki mai vua, kevaka na sega ni papitaiso, na sega ni rawata bula tawamudu. Oi. Au mani vaqo, raica. Vakananuma mada kau na tukuna oqo vei iko. A cabe mai na lotu Wesele, o na kena daru lewena tiko qo. Cabe mai na gauna ya, kila na kena italanoa, lotu na ivau, na ka kece ga. Yaco na rarama sa tu mai. Sa tu na koronivuli, sa levu na ivakadinadina ni lotu qo sa tu qo Viti nikua. O ira na talatala, a mini o bale drokadroka ni veigauna ga e raica ga i cake, lotu. Levu na ka e veivakurabuitaki era cakava. Ka bibi kina vua na Kalou na nodra vakabulai na tamata e Viti. Wale sara tiko ga qo. Sa qai dua mai na ivakavuvuli vou tale e lako mai. Dou papitaiso, ke sega dou na sega ni rawata na bula. Kemuni na wekaqu, na nomu vakabauta mo maroroya vakavinaka. Sa ka uasivi. A tukuna o koya, dou qarauna ni kemudou vakavinaka sara. Ena levu ena vakacavutaki au. E levu era na tukuni au e muri. Me ra tukuna ni sa ira na Karisito. E vei au na noqu wilika tiko na iVola Tabu qo. E vaka e sega soti ni bibi sara vei Jisu na sign. E dina ni cavuta, ia na imatai ni kena cavuta o koya, qarauna ga me kakua ni dua e vakacalai kemudou. Baleta na cava? Kaya o Jisu, o kemudou dou sa kilai au tiko. E dodonu me ratou sa qoroi Karisito, me ratou sa raica na dina nei Karisito na nodratou bula, o ratou qai dusi vua na kaukauwa ni vatu. E dodonu me ratou sa raica na kaukauwa ni Karisito ena nodratou bula. Kemuni na wekaqu ena yakavi edaidai. O koya gona, au digitaka tiko na ulutaga oqo, me da vakarautaki keda vakavinaka. Sa levu na ka e yaco. Ia na cava na sala vinaka taudua mo waraka kina na nona lesu mai? Na sala vinaka taudua mo waraka kina na nona lesu mai, cakava ga vakavinaka na ka iko cakava tiko. Cakava vakavinaka. E so era nanuma me ra biuta na lotu oqo, me ra toso baleta na kena ivakamacala, era toso na vuku ni vakamacala. Ia au via vakaturu tiko nikua, na ka ga iko dodonu mo cakava vakavinaka, cakava sara vakavinaka. Baleta na ka vinaka ga e vinakata na Kalou. Kena ikarua, ke sa kena gauna mo vakarautaka nodra vuli na gone, vakarautaka vakavinaka. Vinakata na Kalou me ra vuli vinaka na gone. Na ka kece ga e vinakati me caka vakavinaka, me rawa kina na tiko vinaka, rawa kina na bula, rawa kina na veisereki, cakava vakavinaka. Ka ca ni ko biuta na ka dodonu mo cakava ena vuku ni rere ni vakamacala, ni vakavakadewa, mo qai toso na yalo logaleqa, o ja, qai sega ni dua na ka, qai biuta na ka dodonu mo cakava na nomu itavi, o sa toso tu ena veilecayaki. Kila ni tikina bibi au via vakaraitaka nikua, na noda rawata na lotu dei, lotu kaukauwa. Kila dua na gauna a tagicaki Jerusalemi o Jisu, e? Tagicaki Jerusalemi. Lako na wai ni matana. Ia o koya sega ni dua na ka vua na kena kaburaki na valenilotu, kena talaraki na yavu. E leqataka ga o koya na kena talaraki na bula ni tamata mai Jerusalemi. Ka ra calati Karisito na kena talaraki na bula ni tamata, vakalolomataki na bula ni tamata. Ni talaraki na yavu, tukuna o koya, ena talaraki. Ia e tagica wale ga o koya na bula ni tamata kevaka e calati koya. Kemuni na wekaqu, na yakavi tiko ni vula vou. Oti qo tu sa na yacova yani na Tiseba, a dua tale na yabaki vou. Ena lako tiko ga na veiyabaki vou, dua na siga, ke sa lesu mai o Jisu, cakava toka ga vakavinaka na ka o cakava. Cakava tiko ga na ka vaka me sa lesu mai o Jisu na siga ni mataka. Cakava tiko ga na ka vinaka. Baleta na ka vinaka ga e vinakata na Kalou me da cakava tiko. So sa rogoca ga so vakamacala, sa rere sara ga, e? Sa taqaya, sa rere, tu i loma, sa mani veitosoyaki vaqo, vaqo. Au vinakata meu kerea me da vakadeitaki keda na noda vakabauta me tudei. Cakava vinaka na cakacaka ni lotu, na cakacaka mai na vanua ni cakacaka. Ka kece ga o qarava na veivanua kece o tu kina, vakaraitaka kina ni ko sa turaga, marama, cauravou, goneyalewa, tudei na nomu vakabauta. Ka ko lai vakadinadinataki Jisu tiko ena vanua o lai veiqaravi kina. Kaya o koya, dou qarauni kemudou vakavinaka. E sa dina. A levu na ivalu, a levu na ka rorogo, levu na draki e veiveisau. Sa yaco tu eso na ka vaya. E cavuta o koya, ia bera kece a cavuta ga o koya. Kemudou na tisaipeli, kemudou na noqu digitaki, dou na le 12. A noqu itatau mo dou tudei, dou qarauna. De lakolako dou qai vakacalai tale ga kemudou. Laiva na ka na qai yaco mai, na qai yaco ga mai. Vei keda na yakavi edaidai, au nuitaka ni sa na yakavi vinaka vei keda, vula vou na yakavi oqo. Na noda vakarautaki keda na siga ni sucu, toso yani liu. Meda ivavakoso cakava tiko ga na ka e vinakata na Kalou. Sa i koya na sala vinaka duadua eda waraka kina na ka era rerevaka eso na lesu vakarua mai nei Jisu. Kaya tale ga o koya, o koya na sega sara ni laivi iko se biuti iko. Drau. Sa vakabauti koya, a yalataka oti tu o koya na sega ni biuti iko se laivi iko. Same 125, o ira era vakararavi tiko, e vaka ira na vaka na ka na ulunivanua o Saioni, na sega ni yavalati rawa. Tudei, vavakoso tudei, vavakoso vakaitovotaki ena dina kei na veiqaravi, na vakarokorokotaki kina na noda Kalou. Yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. E vakalougatataka na Kalou na nona vosa da rogoca tiko ena yakavi oqo.